si bai le vek ule o hi kan lo let le ta a tung video a chuanin tun kar chung zonga som te an Tiffin a pai ho te kan ron ti lang mai do na heng ho hi he Tiffin idea nei lo ve le chong lutuk te tan khan ani a he kan thiam wang le merem kan shat em wang po khani big chang lawa ma sengin ke ni aya ti ngei na shelo ve le chong te tan khan ani ti kha kan lo soi ve du ani tho chen ni ya hianin he dang ang hi ka sun karon siam sak do na tu na karon siam tur ho zong zong hi tho chen na mi bi khit chu zana ka ti lo ka ni chu san le zana mo chuan tu na hianin thlai kan nei ang ji khlum tlem te le alu le carrot le purun sen tlem te le purun war pum khat le kha ka grind ta a he dang grinder hi chang khai khop me asom dan hi tok che a han siam dang lam le don hian ul sam em ani chuan ka hair ta a heranga hair re ngai lo minute chan ve po ngai lo ni te angvel hian lo som ta a hei a ul sam lu tu ka thil chi sang sanga telatan a ma po hianin karon share nual to khani a ka war lu tu ka tyang hi chuan ti thir bela khanin tel tam lo the in kaleya chuan purun sena ka ti hui nu a khanin ai eng chia ka tha kai no pangai turani wangin a taste maker hi ka ti war lem lo ni masala ti vel hau khamo chuan kan fatin an du chuan khang kha chu tel thei thawa ta khanin tuna ka thlai her som kha ka kang ta a minute ni ba ka ngai lo ni min vekani chuan hemi tuna karon her som thlai ho hi kan nei rem chang ka mangani me ya mani ni rem chanang ang kha man theya athak lo chi khani se sweet corn te green pea te khang zong zong po kha tel vek thei ani capsicum ang chi te po mo ti chuanin chi tlem kan thak le a al to kin tuna ka siam hi ni dai turing ka siama a chan chu ti tin siam hi boi thak de hle ka zan khaching hi chu poi lem lo bo ka wang hianin ti hang kan kang lo ka zan lama khan san de zana khan ka ti lo ka ni ti hianin hei alan dan chu ani a siam hi har lo ul sam em ani o but in the morning go in hi sunday dan ni hei som te kha nak tu ka Tiffin chu hi kan kang lo ka ni a chu phum to chanin tu na hianin bo ina no birthday ni pangi mam pu yan tu na happy birthday kami lo sak sak lo ro se happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Anu happy birthday to you oi thiam na tu bai pui thank you galo me o bete what Anu ya Anu birthday ka galo ma tu ka ani mo kan o sanga nak tu ka tua ma tan kan da lu ta he ka hisab dan chuanin momo tan ka ti a veg momo siam nan ka tia tu na hani ti chuanin ka thlai kan kha lo min ta a chu atom na tur po hi kanwai lok don ani ka met lok don ani zo kang chu maida tlem te ni a hi voi khat man lek tur kha kanwai lok don atuna ka man kanwai po hi tam lek leka chuan dalda hi kan ne rem chan lo wangin oil ka manga oil tlem te khati chuan ka me na tur tui le lama ka lo chuang lok boka ti chuanin hei tui so le ma khanin tel nen khanin ti hian he deuin kan met masa veka he te han me masa khianin anem du deu bi kha chuan he da in me chopol zo nu a hianin tui so khanin atok lakin kan met to me don ani kan noi hlom thei tok ang tur khan mo khami process te kha chu kan shat vek kha ti chuanin hemi ka ti nu hianin khami ka me kha ka aja me tlem te kha sarang fain ka tuama ti chuanin ka da chata a fridge ka da ta atu ka manatan ka noi lo kani chan chu chang chenu tan hi chuanin jing kar hi a hlu em a thil han ti chop tek don kha chuanin boi thak chen te kha lo ve thina chuwan zan lama ti lo kha a fin thak zok em ani a hlui cheman chuang lawa chuan tiang vel hian he kan noi ta a hi sarang fain ka tuama fridge khan ka da chata ani tiang bel hi alo ni o kha chu kan me tam dana zir khanin ni tame sela kan man tam du dana zir zelim ti chuan he atuk zinga fridge changin kala chhuaka ti chuan he hi acha angin tle takte te in acha ate din kanwai phek le vekta a ti chuan hemi hianin nizana thlai ka kan kha ka chunga ka tuam ta a ti chuan he hi oil tem te in ka deep fry le ta a chuan
kan lo pe deuh thaw chu ani ta me ya hei kan han le kwal vek no khanin hei alandan chu ani o atui reuh lut tuka no pangin e no man ti ani Tiffin a kher lo po acha ani ti chuanin hei hi Tuesday ya hianin ve thungina changthop pai dona buin chu changthop mangin ka siam don thunga ol samlut tukani hei brown red ani a hei hi ti hian kan nem pheka nem phek lo po hianin rolling pin pon anor phek thekha ama ka video ma sa lo en to de chuanin in mu to ka renga tian kan nor phek nu hian hei hianin ama a thai ka kan kha kala da chat kha ka chuan luma ti nu a khanin ti hianin changthop hian ka rol ve thung don ani ama kha chuan mai da in kan to mani me tun chu mai chuan changthop in kan rol ve thung don ti na ni chu atui dan khatle min lo dang le deuh hleka ti chuan in heda kan rol nu hian changthop ya ke du re ulut tuka chu wang chuan te ka met hlom pa a chuan hei hi ar tu ya khan ne dewin ka zuk ta la ar tu in kan ko don ti na ni chu chuan hetia ne dew kan tal nu hianin tela tlem ti a khan kan kang le ta a ti chuanin alo tui le em main he ol samlut tuka maro chu a rol lai te ar tu ya ti lai deuh te hianin he zuk nim lai te khan tlem film khrodeng ke du reuh lu tuka ti chuan he kan zo nuwa khan nuam tokin ka chan saka hetiang ang chi hian ti chuan Tiffin a kan da a chu lo ni le ta mai ta a thil dang thei te le chips te nen te ka pai tir le ta a ti chuan Wednesday a hianin buin tu chaw kha chak tlata chaw kha kan siam sak dona chaw uk ang chi ang khanin ka siam thina ma se tun tum chu chaw har top hi kan siam sak dona ni simple ul sam dewin hei ti hang kan chuma tlem te a pai tok le khani a chuan a min hnuwa ron so bor min hnuwa kan thli chuaka kan sil fai nok nu khanin chi te le thil dang karon pol don ni tui tu deuh ol sam deuh si khamo tuna ka siam nai simple tuk o chuanin hei al tok lekin chi karon aldona ti chuanin ati hang tu tur ti tui tu tur kha taste maker ber kha chicken masala tlem te kan tha ka nga ti chuan to kan ni me o chuan chaw hi ka chunglok lo wangin du aina hul man lo deuh hleka thei phei se chon zan lama chaw hi chhumlok le deila ol sam le zwal ani chuan tel tem te a hianin he ati hmuina lekhi purun war ka tha ka no pangai tur ani wang hian simple theng berin ka siam ve buk ani ti chuan ta hianin kan chaw kha kan kang to me ani ol sam em ani he du reu khop me he hi sa po ngai lem lo o ol sam nu tuk thai chidang po kha ka pot lem lo ni tun chu ma hi chuan du chuan a pul thei thawa ti chuanin hei hi kang min hnuwa khanin ar tui hi le lama khan ka kan saka a chawa oil bang tlem khan chuanin he ar tui hi hetia ka kan hnu hian hetia phek to pada ai chuanin ti hian ka chep no ya ani ta na e ul sam turin skulate han pik me kha ul samamo ti chuanin ti hianin ka chopa the hai min tenen a pai le ani Wednesday a chuan ti chuan Thursday ya chuanin changthop lama kan let le a changthop hi ka mang changkai thei em ani vu in page ol sam don lu tukani he ama na lo in cho hlar le nga la che na tur ar thui simple de win french toast ka siam sak don ani vu in chu he a phur top ati chok thian te tro be pui hai ron ti lo le hai ti la hello ti la please subscribe ti la wa i soi lu tuk subscribe Please subscribe. Like tila Like. and share Share. isoy zoy sikuli kal to na te ka han soy lok te bai te khoi sikulangi kal kha Yes. chon he hi eng tur nge kha kha chon he hi eng tin nge kan siam don kha Yellow. kang don ti tro anu in friends to sa siam don te lo le Toma con siam siam. nya som ten friends to sa siam do ani le i Tiffin tura mi kha kha Oi. ani le sikula khan mo tu ne ngin e chin tu bulang ne Tiffin e chin le Hello, Kabula. isoi zore tu kuring dewin Hello, Kabula. ani le in mi statement khamen lo shil lok ro le hey mi in mi statement khalo soi lok ro le isoi zoi lut tu Isoi.
enroll mi sa ni visa tumye chu hetiang chang thop kan hi chu mi zong zong in kan shat khani a tiang kan hi du lut tuka he I siam poi ka siam jing ani achangin artuin kat ko ta achangin maida in ka kot saka ina hian Tiffin khira lo po hian in e na che me mani tiang hi ngai na lo ul sam bok sia tiang kha ani a ti hian in heng hang hemi zong hi apai le do na ti hian siam ul sam khop mai tu kin chu ka du a in tel hi ka lo ti tam deuh le ka hei hi tel tam hi ngai lo o amaro chu hul dewa thura tel hi aman non le vek thei tho ani ti chuan the hai min tho hi apai le a kan nei rem chan lai nei wang in ti hianin he vuina athil pai choi hi lo ni le ta ni ti chuan zir top ni lo ni ta zir top chu he vuin chu ol sam deuh bokha ka siam sak le do na chu he banana pancake ka siam do ni ol sam tin balha ta mangai lova pum lian thatel tol achan ve chau kha ka mangani chon artui pum khat ne na ni a chuan hei tu na ka tel tur hi sugar powder ani a chini hair dip ti ni meng chu ol sam lo tuk a thlum tok turin ti chuan hei hi vanilla essence tem te kha kan thak le a terim tui turin ti chuan hemi hnuwa hianin baking powder tem te ka thak le a ti chuan khang zong kha kan chaw pola that deuin kan chaw pol ma saphot do na ni siam ul sam lo tuk pancake hi in shat vek tho kha banana kher lo pon plain to pon siam the khamo ke ni banana hi kan ngai sanga tui kan ti wang hianin banana in kan siam sakani ti chuanin heta hianin ka chaw fin vek nu khanin maida hi fian khatlek hi ka thla kani ka fian man hi te lu tuk o achan chu ka siam tam don lo wang ati fin tur chaw ni wang khan ani a chuan that deuin ka chaw pol le hnuwa khanin frying pan a khanin tel tlem te nen ka kang to me ni chuan tel hi tel mak tel lo po hianin butter pun akan theya khami ka pancake ka khanin oil vel kha engma ka tel lo ni du chuan melted butter mo butter ti tui te po kha a chaw tel thei tho bo ka ni o le tu nei jon ka siam simple khop mai ti chuan hei ti hal kan han le nu khanin amin nu khanin apai vele ta a hei bo hi ron e khop mai karin ai na ron e tamani ti chuanin khati vel zong khatun kar chunga pai chu ani a chon vo ina hianin hei pancake ringot hi chu kati dewa hun kalo nei tho bok nen khanin thlai tlem don khan ka sha a chuwan chuanin hei kan nei rem chan frozen pin ma deuh kha green pea le sweet corn kha tlem ti kha ka kan saka frying pan ani a pancake kan na oil bang khanin ti hian ka kan saka chuanin a cabinet pakhata khanin kada saka ti hianin chips ne na pai le ani o khati zong khatun kara somte Tiffin pai chu ni a lo chhor changkai ve te in lo omta kin ti in idea lo nei nan te ti in karon share chu ni min lo in saka wangin kan lom lutuka in zawai chunga lom thu kan soimol mole kan lome